Kua eke rānei te wā kia whai wāhi nā mema ā-iwi o Te Arawa ki te tēpu whiriwhiri o te Kaunihera o nā roto moana o Rotorua? E ai ki a Tā Toby Curtis i roto i tana tāpaetanga kōrero i te rā nei, me whai wāhi te reo o te iwi ki te tēpu whiriwhiri. Kia manawa right nā whakamahuki. Me whai mana whakahaere a Te Arawa ki runga o ōna whenua. Ko te tino hiahia a Te Arawa, mā Te Arawa me te Kaunihera e hanga ngā āhuatanga e pā ana ki tēnei takiwā. I mea a Tā Toby Curtis he rautaki rangatira tēnei nā ngā rangatahi o Te Arawa, kua whakapeto ngoi mō tōna iwi, kia nui ake te reo kōrero ki te whare rūnanga o te Kaunihera. It is the work of a younger group of Māori leaders who will take Te Arawa and our district into the future. I don't support the appointed board members on these committees having voting rights, simply because they have not been democratically elected to the council by the general populace. Me te kaha hoki o Curtis ki te whakakore i ngā kaiwhakahē. While it is our democratic right to question council processes and the manner in which business is managed, it is also our democratic right to present any proposal for council to consider. It is not a legal requirement of either the RMA or the Local Government Act to do so. We sense and understand their sense of grievance, and this matter has got to be resolved. But from our perspective, we would strongly advise that everybody defaults to a democratic set of fresh arrangements. Kahore a pro-democracy Rotorua e paku whakaae. Unelected people having power over other citizens. That's absolutely unacceptable. And disproportionate power to any one interest group is also would be a, that would also be a huge mistake. Pēnā te Pākehā mai rānō tae mai ki tēnei rā, kei te mahi tonu wā rātou mahi kia kore mātou te iwi e uru atu me te whiu i tā mātou mana i runga i ngā kaupapa. Ka tīmata ngā mahi whakawā hei te paunga o te marama nei, e kī ana hei te tuatahi o Pipiri ka puta te whakatau. Manawa Wright, Te Karere.